vele idama yathi yaseyajijeka itheni yaseyajijeka. Khuzani Mpungose, nawe Mthandeni Manqele, yenzani amavideo more than 5 ye-videos nizifake ku-Facebook, ku-TikTok, ku-social media manditsho, nixelele abantu ukuba niyaxabana na, nizintshaba na. Nixelele abalandeli benu nizintshaba na noba niyadlala. Ngoba bona abalandeli benu bayithatha serious double. Bona abalandeli benu bayithatha serious double indaba yenu. Elam lithi ndiyaphinda, yenzani amavideo atrende, niwaphushe, niwafake not once, ningenzi ivideo eyi-1, nenze ivideo zilandelelane zibe nintsi, zihambe ziyofikelela, ziyosusa umoya okubalandeli benu, ziyoxelela abalandeli benu ukuba le ngxabano okanye le nto abayazi niyenza iyi-reality na noba ibubuxoki. Loo nto iyawukhontrola i-situation ngoba kunabantu abanithanda kakhulu. Abo bantu bayithathe serious kakhulu into yenu, bade banithanda, bade bakholelwa ekuthenini uba umlandeli kaMthandeni Manqele ulutshaba kumlandeli kaKhuzani Mpungose. Kwade kwabonakala sekungathi, nive kahle, kwabonakala sekungathi nabantu asebethathe isigqibo soba bangade balimaza abanye egameni lenu. Ndiyugudula. Nabafana ndiyanixelela, le nto uba niyenza izawuphumela kuni eziqwini kuni, uba niyenzi le nto enditsho. Uba le nto aniyenzi izawuhamba ihambe iphumele iyofika kuni eziqwini zenu. Yabona njengoba nicinga uba nikhuselekile, yabona njengoba nicinga uba nina nikhuselekile, abantu abanokulimazana ngabalandeli. Ngenye imini kwawulinyazwa umlandeli wenye ifemeli apho elingafakwa elibuya nodaka. Lo family iyazi into yoba umlandeli ulinyazwe egameni lakho Khuzani
ulinyazwe egameni lakho Mthandeni. Loo nto iyawenza intoba lo family iqonde ngqo, ingavuli ikheyisi kodwa iqonde ngqo ikwenze enye into eyakho ifamily nayo iyawusala isakroka ngaloo nto. Nina Mthandeni ninokhuzana niyathula xa zibulalana, niyathula ningaphenduli into, nide nizothuse ingathi ezinye izinto beningazazi. Xa kusitsha nina anitheli manzi, kube kusitsha ngegama lenu. Why ndinifaka kule nto? Yingoba le nto ukuze kube kanti kunento ekude kuthiwe kukhona umuntu okuthuswelekile, kuye kuqale athethe, uye abe ngumlandeli omkhulu owaziwayo ngobulandeli, abe ngumlandeli omkhulu. Inilinka apho le nto, uba ngumlandeli omkhulu owaziwayo, uba ungumlandeli kabani, atrende ngokungathethi kahle ngomnye wenu, uthi uyeva kuthiwa akasekho. Ningenapho uba ubundibuza uba thina singenaphi ke ngoku. Futhi lo mbuzo ungabuzwa isibhanqa kuphela, isiphukuphuku. Isiphukuphuku esingabuza umbuzo othi wena ungenaphi. Ndixelela nina, mna ndiyanicenga, ndiyanixelela. Niyamazi uba umntu xa seswelekile noba ebenjani uba right. Once umntu wasuka emhlabeni ayacima amatyala, kuthi nobe beyintoni siyakhawuleza ukuyilibala, siva usizi. Phela siyabantu abamnyama, siva usizi. And kulapho sirealize khona uba nabani angafa, nabani uzawufa emhlabeni. Kulapho iye ifike ukuthi loo nto, ingathi noba ubani emhlabeni angafa. Kodwa ndiyanixelela bafana, yani sanuyi-escape le nto kuba nifuna ukwenza ingathi aningeni indawo, ukwenza ingathi aniyibonanga, aniyazi kwenzekani elizweni, nizulisele niyi-escape. Asithi thathani uxanduva, kodwa sithi yani ebantwini nifike nithi, athi uMthandeni balandeli bam, athethe nabakhe. Nokhuzana afike athi balandeli bam, angayiphathi into ethi Mthandeni, noMthandeni angayiphathi into ethi Khuzana. Afike athi balandeli bam, iinsizwa ziyancweka, ziyadlala kuMasikhandi. uMasikhandi ngumculo, akuyomfazwe, ayomlo, umculo. So sanuyithatha ngolu hlobo eniyithathe ngalo le nto. Makulawuleke, makube nje, kube nilungise isimo ukwenzela uba abalandeli bachomelane ngani, bangafikeleli kwezigalo, bachomelane ngani. Nemitalabho ngabula mazulu esitsho, ingafikeleli kwi-personal life kakhulu, ingangeni kwi-personal life ye-artist kakhulu. Imitalabho zilungiseni ezi zinto Mthandeni nawe Khuzani, ndiyokudlula.